Ilisarisimaneqarluarpoq. Ernerivaa una Adrian Sandgreni. Adrianertorakku Adrianimillu uani allaqqalluni. Aa, Adrian. Aap. Innilertoortarsimavara. Toqqatsoq qujanaqqikkavva. Taava una aappaa inuusuttoq aamma Noah Rosbach Duus 16-iinnarnik ukioqarpoq. Kak, kak. Taanna GOG-p eqqaani Åre. Tassani assammi arsarnermi annertuumik ingerlatsiviusumi, siuarsimangaatsiartorujussuarmi ingerlatsiviusumi atuarpoq. Ataataa Rasmus Larsen. Taavalu angaarivaa Jakob Larsen, taakku aamma ilisarisimaneqarluarput. Immikkoortorlu siullermi arfineq-pingasoqarluni. Suu. Immikkoortup aappaani Norsaq HC målimiittua Angik Højgaard. Aamma taanna aallartilluarpoq. Målmand kiserngorullugu saassussisoq isertitseriaraluartoq annaappaa. Angik Højgaard. Tassa qulakkeerpara Inuk Højgaardip qatanngutigivaa. Aap. Norsaq HC periarfissarsiorluni aallartippoq immikkoortup aappaani. Qularnanngilaq immikkoortup siullermi ajornartorsiutigisartik eqqartorluarsimassagaat, tassa sukkasuumik utipallattarnissartik, Nagdlunguup taanna iluatsittaqattaarpaa. Uanilu aamma Milanip assersuinini iluatsippaa. Hornhornskuerniartoq Karl Brandt assertuarpaa. Aammalu titarnermiit Milanip tunilluataarneqarluni isertitsilluni. Siumup kisimi unitsinniarsarinissaanut ukiungaatsiartussaagami taanna iluatsinngitsoolaarami. Kisianni illuatungaani aamma isertippaa. Aqqanuka. Nunaqutaq unitsinneqarpoq. Aqqanukap sukkasoorujussuarmik saassussisoq. Arriillisinnerani takusinnaavarput nummer 17 aamma uani Johannes isigaa nanerlugu. Suu. Tuttoq. Dommerillu taanna eqqartorpasippaat qanoq malitseqartivigineqassanersoq. Naluara sukkasuumik saassussinerata aamma sukkangaatsiarnerat malitsigisaanik aamma attornera immaqa ilaatigut sakkortoorujussuanngikkaluarpoq, sakkortuutut isikkoqarsinnaasarpoq. Nalinginnaasuusarput aappaqartumik. Suu. Taama ulorianartigisumik kisoqartillugu aappalaartumik tunineqartut naammalluunniit. Aqqanuka. Taama oqarsinnaavugut immaqa maalanngilaq. Suu. Akerliginngilaq. Suu. Pineqarnermut. Tassa inortulaareerlugu tunuaninngaanniit attoramiuk. Taamaattumik taanna dommerit nalilerpaat aappaluttumik nittaavigineqassasoq. Aamma Norsaq HC-p ikinnerugaluarlutik arsaq tigupallatartut iluatsinngitsoolaarpaat saassusseriataarnerminni. Siumullu Aqqalulu uani tunioraannerat iluatsinngitsoolaartorpoq. Qularnanngilaq iluatsissimagaluarunikku aamma qiimmallaatigisimagaluarsuassagaluaraat. Annassi. Noah. Isertitseqqippoq. Isertitami qulingiluassaat. Qulingiluassaat. 16-iinnarnik ukiulik. Ukiuni tulliuttuni assut tusarluartalissagunarparput. Joo. Tusarluartalissagunarparput. Holdit allat nalinginnaasumik ilaanni anisitaasoqarsimatillutik. Takusiuk Siumut isertitsivoq. Eqqaaniagara tassa anisitaasoqarsimatillutik ilaasa målmandertik anisittaramikku uani massakkut Norsaq periarfissarsiornermini tallimaannaanertik atorpaat. Atuinnarpaat. Joo. Annassip iluatsinngitsoorpaa. Aqqalu Sandgreen. Aamma illuammi isertippaa. Nallunnguami målmandertik paarlannikuuaat arsarluarnikuusoq Adrian. Massakkut Pilo Rasmussen isersimavoq. Annassi eqqugujulluni. Torrallallugu arsaaraluarpaa Annassip. Qanga sukkatigiunnaaraluarluni atualluarsinnaanermigut eqqaminiittoq arsamik tammissaatitsisoq ingerlaannaq arsaaraluarpaa kisianni isikkaminnik attortuutallappasikkamigit. Aqqalup sillimannginnerani isertitseriarpallariataarnini iluatsinngitsoorpaa. Pilup taamaalilluni annaappaa. Pissanganarpoq uani unammineranni qanoq sunniuteqassanersoq Aqqanukap aappaluttumik nittaavigineqarnerat malitsigisaanik qanoq aaqqiiniassanersoq, nersoq HC. Aqqanukap aamma arsartuni pingaarutilittut inissisimavoq Norsaq HC-mi. Taamaasilluni aamma nappaaqqileriarput. Soo. Dommerit målmandip tunniunnerlunnera. Soo. Tunniussinerlunnera pisuulluni. Patrikki sukkatseriivilluni aasiit. Unitsitassaajunnarluni. Soo. Anaana K-33 målini inissisimasuuvoq. Arnani K-33 målmandiuvoq Patrickip arnaa. Singaatsiarluni måleriaraluarpoq. Assersuisoq eqquinnarlugu. Liup ilummut tunniuteriakkani iluatsinngilaa. Annertunerusutut nillilaarninnguit isikkoqartitsisarmata iluatsissagunarmassuk. Annassip taamaaleriaraluarpaa iluatsinngitsoorpaa. Pilup isuaninngaanniit isertitseriartoq annaallualaavippaa. Aamma sukkaqigami. Aamma unitsitassanngipput Noah Rosbach Duus. Soo. Isertitaata qulinga. Pikkorik. Unamminerup naammassinissaanut ukua nikinganerat annertunerulissanngippat Norsaq HC. Qiimmannerulluni suli pissuseqarnerunissani pisariaqartippaa, sukuisaasuisa taanna assut kaammattuutigisaqattaarpaat. Suli qiimmannerusariaqartut, sukkatseqqittariaqartut nikinganerat annertunerulissanngippat. Taamaappoq kisiannilu aamma tassa takusinnaasagut malillugit akeraasut aamma sukkangaatsiartorujussuullutik. Soo. Titarneq iserfigeqqusaanngitsoq. Iserfigalugu uani takusinnaavarput aqqissinnerani. Assersimagamiuk taamaalilluni straffemik isertitseriassaaq. Taanna eqqartorneqarsinnaavoq ilumut taamaattariaqavissornersoq. Saassussinermini aatsaat aporfiit isertikkamiuk. Soo dommerit tassa taama nalunarpaat. Noah Rosbach arsarluarnerpalu toqqarneqarnissaminut avaqqunneqarsinnaajunnaarunarpoq. Soo. Inuusuttunnguaq assut takutitsilluarpoq. Tassa taamaattoq periarfissat appakaaterujussuarnerit, målmandimik kisinngorussillutik isertitseriarnerit iluatsittariaqartussaavaat Norsaq HC-p. Angummanniaqqinnissaminut pisariaqartippaa taanna. Måleriariaatsit assigiinngitsut arlallit ilisimalluaraluit taamaalilluni scorerlugu isertippaa. Suu. Unamminermi uani arsarluarnerpaatut toqqarneqarnissaa naatsorsuutigineqarsinnaavoq. Annassi tungaatigut tassa isertitseriarupput aatsaannguaq siuliani måleriartuusariaqarluni qaangerluataaramiuk Karl Brandtip. Suli massakkut taanna unammineqarpasippaa kisianni Annassi aamma misilittaartuujuvoq. Pisariuminaassinnaavoq aamma. Misaaliup isertaa siulleq immikorteq aappaani. Katillugit tallimat isertippai. Målit 16-it, sulilu minutsit 20 amigaataasut. Norsaq HC suliassaqarpoq. Taamak immaqa. Taama oqarluaannarani katataarujussuarnertik kusassaannartariaqarpaat makkua isertissinnaasuugaluarunikkit. Suu. Appakaallutik. Inissisimanertik aaqqittariaqassagunik. Taamaalisariaqarput. Aammalu isertillugu. Iluarisaanik piumallerlunilu målerlunilu. Suu. Isertitai amerlasoorujussuupput inuataatsup. Massakkut 13-issaat isertippaa. Nagdlunguup isertitaasa affaata tungaanut inuataatsup isertippai. Takusinnaavarsi aana. Suu. Aamma pikkorikkami silataani måleriarsinnaavoq pulasinnaavoq ilaalu ilanngullugit aamma unitsinniarnissaa ajornakusoortorujussuorpasippoq. Periarfissaasinnaagaluarpoq 5-1-imik assersuinermik taaneqartartoq inissisimaffik. 5-1-imik taaneqartartoq taanna atorlugu Norsaq HC misiliisinnaagaluarpoq. Taamaanngippat immaqa immikkut paaralugu aamma periarfissaasinnaagaluarluni. Taamaaliornissami aamma kingunerisinnaagamiuk illuatungaani titarnermiittoq Milaanni aamma nukittoorujussuaq inissami aamma annertunermik. Suu. Periarfississagamikku. Taamaattumik aaqqiiniarnissaq imaannaanngilaartorujussuussaaq Norsaq HC-mi periarfissat allat misileqarnianngikkunikkit. Tassa taamaappoq inuit ataaseq asserniarlugu holdip sinnera inissaqartilertoriasaarsinnaagamikku kisianni. Suu. Minutsini marlunnik ammut nusummagu. Unitsinniarlugu qaangertikkaangamik ingerlaannaavik. Attuinerit minutsini marlunnik naleqartaramik. Mads Henrik Jakobsen minutsini marlunnik anisinneqarpoq Norsaq HC-mi. Aappassaa anisinneqarnera. Vitalius. Stusserluni isertitseriartarnera iluatseqattaarnikkut massakkut aappassaa taamatut sakkortunaarlugu isertinngitsoorpaa immikkoortoq siullermi ataaseq. Taava massakkut aamma aappassaa taamaalisoorpaa isertitaali arlaliupput iluatsittut. Unammersuarnermi strafferlutik isertitseriassapput Norsaq HC titarnerup iluani assersuisimasut nalilerneqarput Nagdlunguarmiut. Ullumikkut unammersuarnermi aatsaat takuagut Nagdlunguarmiut unammisut. Isumaqarpunga aamma unammisissaat sinnerisa. isiginnaarluarsimassagaat. Qanorluoqqissaarlugit sukkut qanoq nukittuffeqarnersut. Suu. Nallunnguarmiut ilisarnaatigivaat aamma uteriittuullutillu takutitsilluartillu ajugaarujussutsinik timaani pigisaqartuunerat. Tassa ilaanni apeqqutaasartorujussuuvoq taanna piumassuseq qanorlu ilungersorusutsiginersoq. Aallartikkumatali takusinnaavagut Nallunnguarmiut qanoq pimoorussitigisut. Suu. Norsaq HC aallartilluanngitsuulaarnini taanna angummanniassutigivaa. Aammalu immikkoortup aappaani Aqqanukap aappaluttulerneqarnerat malitsigisaani massakkut assigiinngitsunik aaqqiissutissanik inissisimaffinnillu misilittaapput. Soorlu massakkut kanani nummer 9, Christian Evaldsen, ukiut siuliini GSS-ikkunni arsartooqataasarnikoq eqqaamaniarpara. Inuusuttuaqqani. Massakkut Aasiammiunut peqataavoq. Aamma Pilup annaallualaavippaa isuaninngaanniit 60 isertitseriartoq. Suu. Milan isertitseriarnermi malitsigisaanik arsaattortooramiuk titarnerup iluanilluni målmandiminngaanniit aallartinneqarpoq. Ilaatigut immaqa taama oqartarnerasut ingattarsilaarluni pissusilersornerit malugisinnaavagut. Milanip aana tunuatigut atulaarninngua tammittorujussuuvoq. Suu. Tassa dommerikut taanna eqqumaffigerpasippaat. Suu. Aamma oqarsinnaassagunarpugut aallartinnerani uani nukkiorujussuarlutik aallartinnerat massakkut soorlu qasukkartoq uani qulakkeereersutut inissereerput Milani inissinniunnermi ajugaasoq taama oqaatigalugu. Suu. Titarnermi. Aamma. Unamminermi uani isersimaannaavipput taakkua marluullutik. Minutsit marluk qasuersertitaasarnertik eqqaassanngikkaanni suu. Nagdlunguaq. Aamma tamatumuuna. Noah Rosbach. Isertitat 15-issaat. 34-nik. Suu. Titarneq tummaqqusaanngitsoq tummarsimammagu isertitsinera atuaqqussaatinneqanngilaq. Isertitami tallimassaa. Karl Brandt. Statistikkiliarineqartarneri arsartut soqutiginartorujussuusarput nalunngilara Siggartami ilisarisimaneqarluartoq aamma dommeriusaqattaartartut Inuk titartuilluartarpoq. Qasseriarlutik isertitseriarpat qassillu iluatsippaat tamakku tamaasa aamma allattoqqissaartaraat nalunngilara. Taamaalilluni aamma arsartut periarfissaqarput soqutigigunikku qanoq iluatsitatik iluatsinngisatillu qanoq inissisimanersut aamma misissuataarsinnaanissaat taanna imaanngilaq ajortumik siunertaqartoq kisiannili aamma inuttut suliassatik assigiinngitsut pitsanngorsagassat tassuunakkut takulluarsinnaasaramikkit. Taanna isumaqarpunga pitsaasuusoq statistikkiliortarneq. Målit 15-it nikingassutaasut. Minutsit 12 15 sekundillu unamminerup naammassinissaanut amigaataasut. Målit 15-it nikingassutaapput. Arsarneq malunnartumik aamma aqqiilliallaqqapput ilai arsartut. Uterniartarnerat aamma aaqqeqqinnialaagassaavoq, sukkasuumillu aamma aallarsisarnerat akuttuallaqqapput Nagdlunguup tungaaninngaanniit. Tupinnanngilaq aallartikkami sukkasoorujussuarmik sakkortuumillu aallartinnikuu massakkut minutsit 10 sinnilaarlugit amigaataaneranni unikaallapput aamma nikinganera annertunera tassannga peqqutaaqataavoq. Tassa nukipparujussuit atoreerlugit soorunami kukkuluttornerit annertusiartorput aamma assersuinissamut paarsinissamullu piumassuseq, uternissamut piumassuseq tamarmik kigaallatsiterput. Titarnerup iluani Nagdlunguaminngaanneersoq Niels Peter Johnsen. Titarnerup iluaniissimammat massakkut. Aqqalu Sandgreen strafferlu isertitseriassaaq. Aammalu iluatsillugu. Isertitami arfinilissaa taamaalillugu isertillugu. Nagdlunguup massakkut målmandiat nutaaq aamma iserpoq. Tassa Malik Kuulaja massakkut isertinneqarpoq. Nagdlunguaq pingasunik assigiinngitsunik målmandeqarpoq. Aliu. Isertitseriarnerlu siulliit aamma annaasaqarlugu. Taava pingasunik, pitsaatigisuni målmandeqarluni. Taama oqartarneratut luksus. Ala, ala, aamma annaasingajappoq kisianni Karl Brandt. Isertitsivoq aamma. Iluatsippaa. Illuatungaani Annik Højgaard paarlanneqarpoq. Brianiminngaanniit Brian Larsen. Kisianni tassa Noah suli ingerlarsorpoq. Aamma suli isaatitsivoq. Unamminerit unammersuarnerup sinneranut Nagdlunguaq uani pointinik marlunnik pingaarutilinnik pissarsivoq aammalu målinik nikingassutaasut eqqarsaatigalugit inissisimanera pitsaasumik tunngamilerpoq. Soorunami unamminissap sinnerinut qanoq inissittoqassanersoq pissanganassaaq. Miilaanni uani titarnerup iluani asseeriartoq nalilerneqarpoq taamaattumik straffernissaat. Dommerit ussersorluartorujussuuvoq paatsuugassaanngivissumik. Soo. Minutsit 8 30 sekundillu amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Norsaq HC suli pointinnanngikkaluarluni ingerlariaqqinnissaminut medaljinnanniunnermut pinnissani taanna sukataarutigisariaqarpaa. Leo Jørgensen isertitaa siulleq. Aappassaa. Immikkoortussaq aappaaniuna siulleq. Aamma Norsaq HC ukioq naallugu unammisaqarpallaarnikuunngilaq. Eqqaassanngikkaanni eqqaamasakka malillugit decembarimioqqooqaaq SAK-p angutitai katersiniariartik Aasiannukapallalaarnikuupput unammisaqattaarpallalaarlugit Aasiammiut. Suu. Taanna ima kamptræningi taamaallaat pissarsiarivaat illoqarfimmi byturneringi ingerlanneqartartut avataatigut. Taanna tunuaninngaanniit aamma nuserujussuarpaa Vitalius. Usummagu minutsini marlunni anisinneqarpoq Karl Brandtip kamaamissutigerpasikkaluarpaa. Naqaq. Ingerlaannangartarat. Ernerusumik imaallaat kinguneqanngilaq. Tassa aamma nammineq aamma anisitaanermik kinguneqartitsivigineqanngitsutigiva. Takoriartigu Adrian. Tassa ilaatigut målmandinut taamak ajornartorsiutaasarpoq ilaatigullu iluatsikkaanni iluaqutaasarluni taarsiinerit. Joo. Kisianni aatsaat immaqa nilloreerluni issiaruusarpoq. Joo. Taamaalilluni iluatseriaraluarpat. SAK arnartai aammalu Nuuk arnartai unammisussaapput nalunaaqutaq arfilernut. Taakkua piffissaq ingerlanerani massakkut maani isiginnaartut amerlatsikkiartortut malunnarput. Maanimiut unamminissaanut illersuiartortut amerlatsikkiartussasut naatsorsuutigisinnaavagut, nippariississapput aamma isiginnaartut. Tassa aamma sinaani takorusilaarninngit taamak anisitsinermik naleqartaramik. Aatsaannguaq Max Filemonsen soorlu isertitsisoq Nagdlunguami ila. Kisianni Vitalius uani anisitaavoq minutsini marlunni. Kaluarpa. Kisianni ila iserpoq. Målit 39. Qularnanngilaq 40 angussagai. Nagdlunguup isertitsinera amerlasoorujussuupput. Inuullu ataatsimik isertitai aamma amerlallutik. Kisianni forsvarimi suliassaqarput taama amerlatigisunik isertitsivigineqarneq annertuvoq, Norsaq HC eqqartugassaqarpoq. Illersuiniarnerminni suliassaqarput. Målmandiminnik paarlaallutik ikinnerunertik atorlugu Nagdlunguaq saassussigamik, målmandillu isinnginnerani ingerlaannavik Aqqalu Sandgrenikkut Simuullu takullugu kinguneqartitsivigivaat, taamaalillutik isertitsipallallutik Norsaq HC. Nagdlunguarmiut paarlaatsinermini tigumivallaartulingajakkaluarpaa aana. Pansatti sukkasoorujussuanngorluni aasiit. Aamma dommerip nappaassaaq Brianip tunniuteriakkani aamma inuttalinngilaa. Dommeri ingerlaannaq nappaassaaq naatsorsuutigisinnaavarput. Taamaalinngilara. Karl Brandt, suli taanna ilungersorpoq aamma. Isertitaat ajunngitsumik inissisimagaluarput, 27 ajunngillat. Sinnilaarluilluunniit tassa assammik arsarnermut taanna ineqquuvoq. Aamma assammik arsarneq sukkatsinnikorujussuugami 30 sinnerluilluunniit isertitsisarneq taanna nalinginnaasuuvoq, aamma nunarsuarmi allanik unammersuarnermut aamma taanna takusarparput. Kisianni illuatungaatigut forsvarerniarnerat assut sakkukippoq ullumikkut Norsaq HC. Målmandiata aamma annaassassani taamaalilluni killilersimaartinnerugai malunnarpoq, immaqa piareerinngikkaluarluni, kisianni forsvarimi ikiorluarneqanngikkuni soorunami aamma. Suu. Taanna sunniuttarpoq målmandinut. Torrallallugu Pilup annakkaluara utersaartoq Aqqalu Sandgreen siulliuffigalugu. Qulaatiallallugu isertippaa. Malik Kuulagerip assigaa utersaartoq Norsaq HC. Torrallallugu aamma isertippaa. Noahp arsarnera eqqaalaassagaanni nalinginnaanngilaq 16-inik ukiulik taamak amerlatigisunik inersimasut unammersuarnerani isertitsisoq. Joo. Eqqaassanngikkaanni sukkasuumik saassussisarnerit peqataaffiginngikkaanni nalinginnaasuunnginnami, uanili Noah immikkuullarissutigigamiuk saassussinerit nammineq sanallugit aamma aallartittaramigit. Joo. Tunuani tuniorasuulluni. Joo. Taamaammat annertungaatsiartorujussuarmik aamma peqataavoq. Kisianni aamma puigussanngilarput soorlu taamatut isaatitsiaqattaarnermi pingaarutilerujussuuvoq titarnermiittut miilaanni. screenerisarneri aammalu arsartunik arlalinnik kalitsisarnera. Suu. Aamma inissamik annertuumik pilersitsisarpoq. Taamaalilluni arsartut pikkorissut tamakkuninnga eqqummaarissut isertitsilluarneranut aamma malitseqartarluni. Suu. Taamaakkami. Imaattumik arsarnermi atuaasinnaaneq. Suu. Milaanni uani ima isertitsinerpaajunngikkaluarluni kisianni inissami annertoorujussuarmik pilersitseqattaartarpoq. Nukipparujussuit atortarpai inuit marluk pingasut kalittarpai. Taava taamaalilluni ilani inissaqartilerluni. Aana dommeri sigganngilaq. Taanna dommerit maluginiakkanni oqariartuutit ilaat nukkiulaarsinnaaneq akuerinerugaat uani Savalimmiormiut dommerit immaqa kalaallit dommeriannik nalinginnaasumik takussaanerulaarpoq. Aamma dommereqarniarnikkut Inuk nalunngilara suliniartorujussuusoq aammalu ilai suleqatai kisianni pikkorissaanerit dommerimullu allagartartaartornerit allallu ingerlanniarneqarput. Inuusukkaallu aamma nutaat pikkorissarneqartut nalunngilagut ilaat soorlu maaniippoq. Ivaaq Sianiali aamma taanna peqataavoq. Kisianni pisariaqartinneqarput taamaattut amerlanerusut uagut maani Sisimiuni illoqarfimmi unammiuaarnerat juuliternering ingerlakkaangatsigit assut dommerissaaleqisarpugut. Kajumissutsiminnik tamakkuninnga sikkarsinnaasut amigaatigisarpagut. Aalajaattut pigivagut aalajangersimasut kisianni dommeritut allagartallit pisariaqartinneqarput aamma nalunngilara Nuummi taanna ajornartorsiutaasoq. Taamaattumik assammi arsarneq sungiusaasoqarnikkut, ikiorteqarnikkut, arsartoqarnikkut taanna kisimi pinnani kisianni aamma sikkartoqarnissakkut, sikkartartoqarnissakkut aamma taanna pisariaqarujussuuvoq. Taamaappoq. Alianak Fintia. Annassip. Ilisarnaata. Qaangeriaallaqqikkami taamatut. Soorunami inuttaa takanna qungujunasorujussuuvoq. Immaqa inuttaa qungujussalaarlugu oqassanerpugut. Arriillisittariaqanngilarpulluunniit arriillisillugu takoreerparput. Annassip taamatut qaangeriaasarneq ukiorpassuarni misilittagaqarfigilluarpaa aamma isertitseriallaqqikkami. Taava inissilluartarami. Taamaalilluni målit 14-it. Nagdlunguaq ajugaavoq Norsaq HC-mut. Isertitsinerit amerlapput uani unamminermi illersuiniarneq forsvari sakkukippoq immaqa taama oqarani aallartikkamik sakkortusissatut isikkoqariarluni nikipput ingerlaannaq minutsialuit qaangiummata. Nagdlunguaq uani måleqarluangaatsiaruttortoq kisianni aamma akeraasa målit ikigisassaannginnamik tassa. Suu. 30 aamma angugamikkit. Suu. Arsarluarnerpaatut. Kina ilimagaajuk. Tassa taanna isaatitsisuat ilimagisinnaavara. Una arsarluartorujussuartut aamma aallartilluartorujussuaq Adrian. Suu. Sandgreen aamma taanna piukkunnartorujussuugaluarmat kisianni målmandi pingasuugamik Nagdlunguami taamaattumik taakkua aggulukkamikku Norsaq HC-mi Kaali. Karl Brandt sukataaqataasorujussuuvoq Siumuullu. Tassa. Avaqqunneqarsinnaanngilaq. Soorunami Pilutaq Kortsen aalleqataavoq takanna. Assileeqataaniarpoq. Annassip. Nusuinnarlugu. Inequtaq. Ja. Ja. Ullumikkut angutit unamminerat siulleq taamaalilluta naammassivarput Norsaq HC 30-raartoq, Nagdlunguaq 44-raartoq. Minutsit 50 missaat qaangiuppata, atorpa 40 minutsit missaat qaangiuppata. SAK aamma Nuuk unamminissaat aallartittussaavoq. Tassa arfinernut tanneq qulit missaanni aallakaatitsinerput maanngaanniit Sisimiut Timersortarfiani ingerlateqqissavarput, qujagallarpugut unillatsialaarpugullu maanngaanniit.